Ini adalah Martial The Governor Vintage Reissue. Nah, buat kalian yang nggak tahu gitu ya tentang Martial The Governor ini, jadi sejarahnya di tahun 1988 Martial tiba-tiba ada mengeluarkan salah satu pedal yang luar biasa ikonik banget. Jadi tujuan utamanya dari si Martial ini adalah dia ingin ngebikin pedal yang bisa nge-mimic suara distorsi ikoniknya dari amplinya, yaitu dalam Martial JSM 800. Dan itu semua dikemas dalam Martial The Governor ini. Nah, ada banyak banget gitaris-gitaris legendary yang pakai Martial The Governor ini, dan salah satunya yang luar biasa terkenal dan pertama kalinya menggunakan dari Martial The Governor ini adalah Geddy Moore ya. Jadi bisa dibilang ini adalah pedal yang luar biasa legendary banget. Nah, Martial saat ini sudah mengeluarkan ada model vintage reissue-nya. Jadi, ini semua menggunakan model casing yang sama seperti yang zaman awal pertama rilis. Terus juga di dalamnya juga semuanya menggunakan hardware-hardware yang mengikuti autentik di zaman masanya. Jadi ini bisa dibilang adalah replika vintage-nya yang luar biasa akurat dan otentik.